Agtultuloy kakabsat nga ited mi kada kayo iti nabara ken naimpusuan a panagkablaaw. Nang langrunag kakadwa tayo kakabsat nga ited dayjay nabara met ken naimpusuan met a panagyaman ken ni Apo Dios. Agsipot agtultuloy nga kakadwa tayo. Agtultuloy nga ni Apo Dios isu iti nakiadda kada tayo. Ket kada ito nga oras iti napili nga aldaw. Ting nga iti lawas kakabsat. Adda tayo manen akas maysa nga klase maurnong tapno iti panggep ket adalan tayo iti leksyon tayo kada ito nga lawas. Tapno iti bukod tayo personal nga experience ket rumangay ket umasideg tayo iti nadekdeket apan nakirelasyon ken ni Apo Dios. Ket kastameten kada kayo kakabsat nga adda iti paset na iti Sabbath school class, either group discussion wenno da kayo da facilitator ket makatulong kami uray sang kabasit tapno dayjay nga trabaho yo ket isumet iti maaramid yo nga pakaidayawan itinagan ni Apo Jesus. Ket kasta nga rod kakabsat iti panagkakadwa tayo. Sakbay tayo nga sarken iti lesson number 8. Kakadwa tayo kakabsat. Agdumog tayo ket agkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos, Jehovah, nga nangirwar iti Israel, manipod ti panakaadipen iti Ehipto. Umay kami amang agdayaw ken ka. Iti panakabalin mo, kayat mimet akas iti inaramid mo iti ilim iti Israel. Mabindisyonan, kayat mimet o Diyos, nga maited dayjay napili nga approval mo kada kami. Isu nga iti panangadal mi kada ito nga leksyon o Diyos. Dawaten mi nga iti Santo nga Espiritu isuk mangidalan kada kami. Nalawag kuma iti dayjay mensahe nga kayat mong edanon kada kami. Tapno tulungan na kami matlang o Diyos babanti parabor mo. Nga mabalin mi nga pagbiagan, ti kinapudno, ngayong kamadalen, itata. Agyaman kami launay o Diyos, tadigitoy nga dawat mi, nakadanon da ket dinengeg mo, itinagan na po mesos. Amen. Iti paulo na kakabsat, iti lesson tayo. Isu iti tulag, ijay Sinai, Covenant at Sinai. Sakbay nga serken tayo kapsat. Adu digiti kakapsat nga agchat-chat kanya. Ngem kahit kuman nga kada ito nga gundaway. I would like to greet Sister Edith Tagala Olivia, taga Cagayan kakapsat. Idi ada akpela ang active, siyak iti nang ngididikar dahil siya kapilyada. Napanak kakabsat iti farmhouse da. Ni Apo Diyos, us-usa rin lagi tuwing kakabsat. Iti sibubukil pamilyada. Kahit mi nga kablaawan, met amin da kayo kakabsat. Akas da dya kararag tayo. Kahit tayo nga da dya relasyon tayo kini Apo Diyos, dumudeket. Taday di kapadasan iti Israel, paneknekan na nga ni Apo Diyos is a personal God. Kaday di met nga panaki kadwana kada tayo. Kahit na met nga ited kakabsat, day diyay nabuslon nga panagayat na, babaen iti panakitulag na kada tayo. Isu nga iti adalen tayo tulag. Iti paset amayulo, masarakan kabsat iti Exodo Kapitulo 19,
versikulo 4 ingana iti 6 na isurat ket basaan tayo. Da kayo nakitayo tinaramid ko kadagiti Ehipsyos ket no kasano iti panangalak kada kayo iti rabaw iti paypayak dagiti agila. Ket inyeg kayo kanyak metlaeng. Ita ngarod, no umanugot kayo, napaypayso iti saok, ket salimet-metan nyo, titulag ko, iti kasta, dakay yunto iti pangpangruna, kadagiti amin at tao. Ta amin adaga kukwak, ket dakay to kanyak may sa pagarian, papadi, ket may sa nasantuan a nasyon, daytoy dagiti sao nga ibagamto kadagiti anak iti Israel. Tulag. Anya iti ket nangasawan kabsat iti covenant. Iti covenant ket adda iti dua nga partis na. Dito'y lesson tayo, dagiti partido kakabsat ni Apo Diyos ken iti Israel. Isung adalin tayo nga nakadanon dan kakabsat ijay sakaanan iti Sinai. They were already in Sinai plain. Kititatan, kayat ni Apo Diyos nga adda iti nagtulaganda. Isu nga inayaban na kakabsat ni Moises, ket indirekta na nga inbaga. Dayjay nga panakitulag na iti Israel. Iti adalan tayo nga rod kakabsat, ket mabingay iti talo apaset. Umunang apaset, dagiti nagtulag. Umuna, ijay tulag adda ni Apo Diyos. Masarakan da ito lesson tayo iti Exodus 19 verses 1 to 8. Inted ni Apo Diyos dayjay preamble iti dayjay of covenant, dayjay tulag na. Umuna, inyam ammo na kakabsat. Kadagiti Israel ko na. Kitain nyo, nakita yo na, dagiti inaramid ko kadagiti Ehipsyos. Anya iti inaramid ni Apo Diyos kadagiti Ehipsyos. Nga ipalagip na kadagiti Israel, tapno maamuan ti Israel, nga isuna iti Diyos aman nakabali namin. Ket awaten da nga daytoy a Diyos pinili na ida ti ili nga Israel. Ano isang sangayan akapututan. Ipalagip ni Apo Diyos nga idi addada paylaeng iti Ehipto. Inted ni Apo Diyos iti 10 asaplit na dusa digiti Ehipsyos. Awan iti anyaman adakes nga dimteng iti ili ti Israel. They were just so different. At dadjay ayat ni Apo Diyos. At dadjay panakabalin ni Apo Diyos. Inakuban na ida. He covered them by His love, by His grace. Nga ije 10 asaplit. Awan iti anyaman adidigra nga napasamak kadakwada. Nang nangruna ipalagip ni Apo Diyos iti Israel. Nga ije may 10, the 10th nga saplit kakabsat. Natay digiti inaunang anak dagiti amin nga Ehipsyos. Manipod iti kanunumuan, inggana iti ari.
Sana inpalagip kadakwada. Nga idin alumasat dan ijenalabaga abaybay. Nagbisngay dayjay abaybay gapu iti panakabalin ni Apo Diyos. Insalakan na iti Israel, inggana nga nakadanon da, ijay bangir iti baybay. Inpalagip ni Apo Diyos. Kunana, see what I have done to the Egyptians. Nga idin nga nakabalasiw dan, adda digiti soldados iti Ehipsyo, nga impanguluan iti ari. And then the sea returned. Nagbalin kakabsat, nga dayjay analabaga abaybay, iti nakaipunpunan ti ari ti Ehipsyos, ken dagiti soldados da. They were drowned. Nalmes da. Ije nalabaga nga baybay. Sana inbaga kadakwala. Kitain niyo kunana. I have carried you on eagle's wings. Dagiti expression kakabsat. Expression nga isuda kat espesyal. Nga idin nga alaen ni Apo Diyos isuda. Espesyal da, inala da ida, babaen ka digiti paypayak iti agila. Idin nga inbaga ni Apo Diyos da ito. Inbaga na iti kondisyon da jatulag. Obey my voice. Keep my covenant. Obey my voice. Keep my covenant. Anya iresulta kada diyang tulag. Kunana ni Apo Diyos, ket da kayo, agbalin kay tu ana isang sangayan nga tattao. Dengin yun sa una po Diyos, da kayo ti ipangpangrunap. You are chosen. You are different. Maysa anasantuan apapading. Deji sa the phrase a holy nation. Ket inusarmet ni Pedro iti da baro atulag kabsat. Idi nga ibagana nga digdi kamkameng iti iglesia. Isuda digdi napili a nasyon. A royal priesthood kunana ni Pedro. Isu nga dayjay atulag ni Apo Diyos iti Israel. The phrase nga inusar ni Apo Diyos, inusarmet ni Pedro, idi nga iunay-unay na. He was trying to emphasize kadigjay nga membro ti iglesia. No sino da? No adda iti literal nga Israel. Adda iti spiritual nga Israel. Dayjay nga tulag ni Apo Diyos iti literal nga Israel. Isumet iti kayat na nga ited at tulag iti spiritual nga Israel. Amot tayo kakabsat nga dayjay spiritual nga Israel isu dayjay iglesia, the remnant church of God. Nga isu iti nangayaban na kadigiti nakadado nga tattao from all four corners of the world. Itatan ko na ni Pedro, you are a royal priesthood. Sika, kuniti siya. Dayjay atulag, no kasano iti inbaga ni Apo Diyos. Kayat mo iti sumrak iti tulag, kunana ni Apo Diyos, obey my voice. Keep my covenant. Tungpalem dagiti
linglin tigko. Anya ti sungbat kakabsat, iti Israel. Iti verse 6 kuna na, aramiden mi iti amin nga ibaga ni Jehova kada kami. We will do whatever the Lord has said. So, dahil ti doon nga parte, ni Apo Diyos, kinti Israel. Ti kunana na Apo Diyos, iti Israel. Si, no anya iti inaramid ko ken ka. Si, no anya iti inaramid ko kadigiti kabusor mo. Inala ka, inyeg ka, akas may sa anapatag agaman. Tapno maited ti bendisyon nga kayat ko nga ited ken ka. Masapul adenggem iti timat ko. Ket masapul nga tungpalem titulag ko. No anya iti insungbat iti Israel. Kasjay kuma iti sungbat ko, sungbat mo. Aramiden mi iti amin nga ibaga iti Diyos kada kami. Apantay ti may kadwa nga paset. Iti panagsagana. Masarakan da ito, ijay Exodus 19 verse 9 to 25. Tapno ni Apo Diyos ket kayat na nga itag-ay ni Moses. Kunana ni Apo Diyos, bumaba akto, babaen iti ulap. Tapno dagiti Israel, mangegda iti ibagak ken ka. Ket itedda it panagtalekda ken ka. The leadership of Moses was so different. Tani Apo Diyos inted na. Dayjay nga approval na, dayjay panangpili na ken kuana. No daduma, umay kanya tayo dayjay question. Aday iti napili, ada dayjay process iti panagpili. Agsipot na ti adadalin tayo kat may panggap ti Israel. Let's go to the process dayjay panangpili dagiti mangipangulo kada tayo. From the local church in Ghana ijay General Conference, adda iti proseso na. Intun nunal pangsin dayjay nga proseso. Adda ket adda dagiti nga mangibaga apay nga isuna. Apay nga saan nga isu. How I wish nga ni Apo Diyos agsao. Kadatay lang ngayon ng kabsat kat we accept that the voice of the church is the voice of God. Tati adadalin tayo kat iti kanya daytoy organisasyon tayo. Adan tupay jerwar Vox Populi, Vox Di ko na tayo niya titimek iti tao isu titimek iti Diyos. Ito'y din iglesia. Ngem ni Moises na itong tuma. Kunana ni Apo Diyos bumabakto. Agsao akto. Tapno mangeg iti tao. Mangeg iti Israel. Iti ibagak ken ka. Ket itedda iti panagtalekda ken ka. Second part, iti preparation ket kunana. Apan ka iti Israel, ket ibagam, they need to consecrate
consecrate themselves today and tomorrow. Dahil consecration, kakabsat, isu dahil panangisina, iti may sa abanag, nga agpaay iti nasantuan apanggap. To consecrate something or somebody is to put it aside for a holy purpose. Ada DJ ko na tayo nga ordination ko man, opisyales, talalantay ito, iti iglesia kabsat niya. Manipod ti deacon, elders, agpangato kabsat, ti papastor, we ordain. Kat intun no ma-ordinan di kajay, we set them aside for a holy purpose. Sa inbaga ni Apo Diyos kakabsat, have them wash their clothes. Labaan da, dagiti lupot da. Sana, adagdadya sa kaanan tibay bantay, kunana ni Apo Diyos, you put a limit, no anya iti mabalinda nga papanan. Kunana, be careful that you do not go up the mountain or touch the foot of it. Tapay, sino man amang sagid iti bantay, mapapatay. Anya iti bagbaga ng kakabsat. Ni Ellen White, itid ng kakabsat, iti description, iti panagdaydayaw. Iti Patriarchs and Prophets, page 303, na isurat, katbasaan tayo. God's purpose to make the occasion of speaking the law a scene of awful grandeur, in keeping with its external character. The people were to be impressed that everything connected with the service of God must be regarded with the greatest reverence. With the greatest reverence. Kung ano nakabsatan niya, di pa nagdayaw. Dito'y principle iti reverence is still valid today. It springs out, agapu kakabsat, iti maysa apan nakaammo, no sino ni Apo Diyos. When we understand God's greatness, God's majesty, ipuso tayo kakabsat, maikanto deje dakkel apan nagdayaw kenkwana. Umayto kada tayo deje panagpakumbaba, nga awan iti anyaman a kinatangsit asumret. The closer we see God's holiness, the more imperfect we see ourselves. Deje deje ko nato yung dambiting. Deje Diyos nga saan ang makita. Kaya't nakakabsat, nga ipakita iti bagina babaen iti symbols. Deje bantay sinay, ket nakaluban kakabsat, deje asok nga naggapu iti dakkel nga urno.
Intun no agsao ni Apo Diyos. Dayjay abantay agpigirger kakabsat. It tremble violently. Ket intun no agsao kas lalamay sa at trompeta. Pumigpigsa. What is your attitude of worship? Kitang tayo man kakabsat, let us examine ourselves with our attitude of worship. Umuna, do we consecrate ourselves before we go sa bay tayo nga sumrek iti balay ni Apo Diyos? Anya ti kayo nga so. Iti unag kakabsat, iti inam nga aldaw. We did our own businesses. When at the midweek, when at the vesper, ngem na idumduma into sumrek ka, iti balay ni Apo Diyos, iti aldaw na anasantuan. Sabay kakadi anapan, sumrek iti balay na. Kas na din baga ni Apo Diyos, go to the people and consecrate them. Kinita tayo kadi. Nga lumapantay di sangwanan iti Diyos anasantuan. Anyaman tinaramid tayo iti lawas. Kinita tayo kadi. Nakipagpakaasi tayo kadi. Kini Apo Diyos, ket kuna tayo Apo, sumrek kami ti aldaw mo na santuan. Apo, mapanakon iti uneg ti balay mo. Pangaasim dalusanak iti anyaman amulit iti baso. How could I enter into the holy throne of God? Nganapuan pa lang tibulit iti basol nga naaramid tayo. So ti aramidin tayo akas di kunana ni Moses, consecrate them. Adda kadi, iti paset ken biyang, ti kawus tayo kakabsat, amapan agdaydayaw. No kitain tayo ti inbaga ni Apo Diyos, ken ni Moses nga iparabin na ti Israel, labanda di kiti luplupuda, let them wash their clothes. Anya itiket ng saway. Anything that's dirty cannot go in front of God. Idi na palabas apan panawen. No adda digiti leadership training, anya iti ibaga, tayo ka digiti napili ang mga pangulo iti local church. Lupot. Idi, kuna tayo nga, the least nga mabalin nga usaren ket short sleeve, ket unay idi, nga sino man kuma, nga adda ti part na, itigimong dayjay kuma, wenno dagijay kuma, ket adda iti special abado da. It is not a fashion show. Idi napan as Sabado. Ada kami kakabsat, ijay Boni Aritaw. Ampay, inayaban na kami dagiti kakabsat ijay.
nang nangruna iti district pastor, Pastor Richard Bagasol, nga maididikar dagiti opisyales. Ken maordinaan, dagiti saan pa'y nga naordinan nga elders ken deacons. Nasapa kami kini Mrs. Rafanan nga dadya kapilya. Dadya ti kanayon ko nga aramiden. Awan ti rason ko nga maladaw. So I went early. Idi sumangpet kakabsat, dagiti kakabsat. Gapu aritaw. Kitaek. Apo una yun, nakalungslib da. Nga nakapuraw. Dagitay elders, dagiti deacons, dagiti deaconesses, nakabado da iti puraw. Baga, daytoy iti tugaw, dagiti kakabsat nga tagal maher dito, I gave them arrangement. Then I saw the difference. Adamot dagiti elders nga saan nga maordinan, naordinan dan, kunadag daydayamudong da, no inbaga dala kuma kada kami. Tapay, di kulur dayjay baduda. They have a shirt, it's colored. Yung digito'y itatang idididikar, they have white. Kuna na dayjay may isang gatangak nga talaga pastor. Kuna na. Dayto'y lungsilip ko nga isang ribo. He's not complaining, he's telling his pride nga iti pasit kakabsat. Iti panagdayaw adda nga ipakita tayo. Ulitan, adda nga ipakita tayo. Kas pangarigan ko I would like to give you an concrete example. No kuma maayabang ka, nga mapan ije ili. Okay? Wino apan ije syudad. Inimbitaran na ka dahi mayor. Da kayo kumanga taga season. Inimbitaran na kayo kumani mayor nga Alma. Lumibaw. Anya, itiramidem. Apang kakadi nga nakapawad. Napang kakadi nga naka-t-shirt nga dapay ti markana no nya markana. Just to give honor and respect kadayjay tao nga nang imbitar kanyam. Mabalin apilyam dayjay saan mo unay nga us-usaren. Worship is revealed. Maipakita dayjay panagdaydayaw tayo kakabsat. Gapu taada iti connection tayo. Kini Apo Diyos nga apan tayo dayawan. Ulitek. God gave an example kadayjay a preparation nga inbagana iti Israel. Iti panagdayaw tayo kenkwana iti agdama. When you have the right perspective no sino ni Apo Diyos, it is reflected kadayjay nga outside nga appearance mo. I'll give you one example. Kada kayo nga kadwa na kadiyo mamuda ito yung pastor. Da kami kada brother Rolly, da brother Omyo, amumi takaruba mi idi, ije tagudin. Tinaga na ni Dr. Roda. Dito nga pastor, kanayong nga naka-Amerikana. Paris pa'y adya Amerikana na. Noan niya dayjay trubinized na puraw. Kanun blue dayjay Amerikana na. Complementary nga dayjay korbata na blue. You cannot see him nga rumuar ije balayda nga saan akasjay iti usar na. Aday iti panagbiyahe
nga mapan ijay norte, ngem di magasak ijay kag Narvacan. Idi umayen day bus, siyempre pinara. Idi nagsardang ket umuli ak, adadjay ni Dr. Roda, naka-American. Listen to the conversation. Kunada ket, Dr. Roda, sino ka? Who are you? Mangibag ka ti profession. Si kati pastor, sumbat na, more than that. Si kay ti presidente ti mission, more than that. Si kay ti doktor, doktor nga ti ayab da kanya, more than that. Apay nga ibaga na more than that. No ipa-explain mo ka ni Dr. Roda, iti kaya na nga sa word more than that. Iti ibaga na, I am a son of God. Dahil pa nakikunek na, dahil relasyon na kani Apo Diyos, maipakita, iti panagbiag na. Inaramid daytoy akabsat, nga nyaman nga aramidin na, is a part of worship. Dahil iti prinsipyo kakabsat. Ulitek, the principle of reverence is valid today. It springs from an understanding of God's greatness, transcendency, and majesty. Intunno dito'y puso tayo, iti isip tayo, adda iti ladawan no sino dahi nga Diyos. Apantay to nga agdayaw, iti sangwanan na, iti uneg, iti balay na. Nga naidumduma, dahi panagdayaw tayo. Apantay kabsat, iti mikatlo, apaset direksyon tayo. I like this. The author describe it as a gift, sagot, ti tulag. Daytoy ket masarakan kabsat, dahi sangapulo nga bilin. Ngem iti panangilawlawag iti author, isungalaek daytoy nga quarterly. Tapno basaek kakabsat, dahi panangilawlawag na. Ngagayam iti tunggal dagitoy sangapulo a bilin. Isu ket sagot. Basaan tayo kabsat. Nga ibagana nga dayjay umuna nga upat a bilin. Iti sangapulo a bilin. Ipatarus na dayjay relasyon tayo kani Apo Diyos. It's a vertical. Pangato. Sakbay kakabsat nga ibaga ni Apo Diyos. Iti relasyon tayo, iti padatay ataw. It is the horizontal. Masapol nga iti relasyon tayo kenkuana. Agpangatong. Ket nasimpa. Tano saan anasaya at dahi relasyon tayo kani Apo Diyos. Dinto pulos agbalin anasayaat. Dahi relasyon tayo, itipada tayo ataw. Saan tayo amabalin nga ayaten? Itipada tayo atao, akas panagayat tayo, itibagi tayo. No saan tayo pa'y nga umun una, inyun una, nga ayaten iti Diyos, iti amin a puso, iti amin a pigsa, iti amin a kararwa, iti amin tayo. Apay nga sagot? Kitaan tayo kapsat. Umuna abilin, panagdayaw, ken panagraem. Ti Diyos babaen iti panangitid na kenkwana, iti umuna ken kangatuan a lugar,
iti amin asaad ti panagbiag tayo. Medyo mo nga bilin. We must put God first in everything. May kadwa nga bilin, panagdayaw ken panag matalinaed. Anya iti kahit ng asawan. Nga awanin iti sabali nga Diyos mo. Nga intuno daydayaw na Apo Diyos, awan iti ikabil mo asabali pay a Diyos mo. Iti may katlo asagot. Panagraem itinagan iti Diyos. Intuno raemen tayo. Intuno dayawon tayo. Itinagan ni Apo Diyos. Ammo tayo dahi kababalin na. Ket iti may kapat abilin. May kapat asagot. Panagdayaw iti aldaw a panaginana. Dahi panagdayaw iti aldaw a panaginana. Inted ni Apo Diyos. Tapno dahi panakirilasyon tayo kenkwana. Iti tunggal lawas. It's a weekly cycle. Adda iti special purpose. Everything stops. Adda dahi panag sasaumid ti balay. 5 kami diti balay. Da kami kinibakit ni Darwin, ni Alpha, ken ni Eli Rafael. Adadya ko nami, everything stops. Intuno yabante kami dadi ni Eli. Anyaman ti aramidek. Da man di garden, nag-trim dagiti masitas, ada man di lugan, nga anyad aramidek. Wenno ada man ti aramidek. Intuno ibagadan, dadi ni Eli. Everything stops. Ibatak, likudak, apanak, kaday apok. Nimibagak kada kayo, napatpatag nga amang. Dayjay pan nakirelasyon tay ken Apo Diyos. Ta iti bagana iti may kapat abilin. Dayjay pan nakirelasyon tayo. Dayjay pan nagdayaw tayo iti aldaw a panaginana. Everything stops. Ayan tayo ko ba? Adda tayo. Iti sangwanan ni Apo Diyos. Di may kalimat, asagot, panagraem kadigiti nagana. Di may kanam, panagraem iti biyag. Iti may ikapito, panagraem iti panagasawa. Di may ikawalo, panagraem kadagiti sanikwa, dagiti tattao. Iti maikasyam, panagraem iti dayaw dagiti sabsabali. Iti may kasangapulo, panagraem iti bagi, tapno awan iti naimbukudan at arigagay. Iti lintag kakabsat, saan nadagsen? Ken saan adadagsen? Ulitek, iti lintag ni Apo Diyos, yasang nga pulong nga bilin, saan adadagsen? Ken saan adadagsen? Ulitek manen, saan nadagsen? Ken saan dadagsen? It's not heavy and it is not a weight to carry. No makita tayo kakabsat, nga daytoy asang nga pulo abilin. Di pa nangilawag iti author tayo. Sagot. It's a gift. Tapno iti panagbiag tayo, iti relasyon kay ken Apo Diyos. Adata iti baba, dadya na Apo Diyos. Yung nga to, di langit. Relasyon tayo ken Apo Diyos. We are uplifted. Babaan di sagot. Inton no dayawon tayo itinagan na.
Intunno saan tay nga agaramid. Intunno tinagan na ket saan tay nga usaren a bareng-bareng. Nang nangruna intunno iti aldaw na a panaginana. Likudan tayo iti amin. Ket mapantay jay balay na ket makipagmaymay sa ti panagdayaw na. These experiences lift us up. Ket intunno dayjay a relasyon tay ken Apo Dios ket nagbiag ken sibibiyag. Dayjay metten ibagana nga aramiden tayo iti padatay ataw. It is the horizontal. Saan ton anarigat. Panangdayaw kadagiti naganak. Panagdayaw wenno panagraem iti biag. Panagraem iti panagasawa. Panagraem kadagiti sabali at ataw. All this will become easy. Tapay. Tilintag ni Apo Diyos saan adadagsen ken saan adadagsen. Anya iti inadal tayo kakabsat. Personally, agyaman ak ni Apo Diyos kadagay sagot iti lintag na. I love the law of God. Apay. Ti sangapulo nga bilin, ituduna ni Apo Jesus. Dayjay nangited iti bilin, isu iti agsao, kanyak ken ka, kadayjay asangapulo a bilin. Iti sangapulo nga bilin, protektaran na tayo akas may nga alad. Better yet, it's just like a wall. Adda ko may iti may nga, imagine ti balay mo, ada alad na, nangato di alad na awan ti makastrek. You are safe. Panunot mo, you are safe. Pumanaw ka, inlock mo, you are safe. Yung madamit kada tayo, dahil awan pulos ti alad na. Ti balay, awan ti panakaalad na ngabsat, ito'y paset, iti karu kami. Anya iti mapasamag, no awan ti alad na. Ado mapukaw. Anya aramidem. Agsipot na dati solar, itataming kabel ka, silaw. Nadaduma, dahil disadvantage na jay silaw nga ikabil mo. Tapno kunam ka nalawag, iti ayan iti abulog, balay iti manok mo. Nalawag mo nga sirken da nga panagtakaw. Mangikabil ka iti aso, iti ayan ti pagtarak na. Tapno agtaul. Ngayon no di asong nakakulong mo lang. O rin nagtataol, may turod-tumoy lang dahil nagtatakaw mo pa. Again, awan. But when you are in a fence, inaladan na ka ni Apo Diyos, ket adda ka di unag, anyaman a danger nga adda ijerwar, you are safe. Nang nangruna, I love the 10 Commandments of God. Tadagitoy dagiti karkari. It's a promise of God. Nga intun no ayatek isuna. Ipangato na dayjay nga experience ko. Nga umay nga agraem kenkwana. Ket intun no ayatek isuna. Nalakanton, naragragsakton. Iti panakrelasyon ko, iti padak a tao. Maysa at tulag. Noon niya itintulag ni Apo Diyos iti Sinai. Kayat namit iti makitulag kanyam ken kanya. Laglagi pin tayo. Kunana ni Apo Jesus,
Sa anak nga imay amang dadael itilintag. Umayak tapno tungpalag. Kunana ni Apo Jesus, uray may nga tulnek, may nga huta, manipod ka day tangalintag. Saan to nga mapukaw ingga ng adda iti langit. The eternal law of God is a covenant nga inted na ija Israel. Ited na matlaeng kenta. Agragsak tayo. Gaputa ti Diyos ay ayatin na tayo. Ited na dahi parabor na. Tapno matungpal mo, matungpal ko, dahi at tulag. Nga iso ti kayat na. Apakitulagan kanyam kan kanyam. Agkararag tayo kabsat. Agyaman kami Ama, iti tulag nga inaramid mo, iti Israel. Agyaman kami Ama, tadayja at tulag, sagot iti sangapulo nga bilin, isumot laeng iti inpaawat mo kada kami. Agyaman kami Ama, gapu iti parabor mo, nakita mi ti kinapateg dayta atulak. Sumrek kami o Diyos iti may isang relasyon ken ka. Akas ti kunan ni Apo may Jesus, no ay ayatendak, tungpalin nyo digiti bilbilin ko. Ama tulungan na kami. Babaen kadi kadayta nga parabor mo. Maited kada kami dahi kababalin dagiti anak mo. Tain bagam, dayto ti kinaanmos dagiti sa santos. Salsalimit mutanday ti bilbilin ti Diyos, kinadanda iti pamati ni Jesus. Tulungan na kami o Diyos. Tulungam iti si bubukil a pamilyami. Tulungam o Ama, iti tunggal maysa kada kami. Nang nangruna kadigito nga kakabsat o Diyos, pausardaken ka into numay nga Sabado. Sapay kumataintun no isuro da dayto nga leksyon. Agbalin as si bibiyag dayta nga tulag kadigiti anak mong nga isuro da. Makipagpakaasi ak meto Diyos no adda kadi digiti anak mo. Nga saan dapay nga naala dayjay nanam iti panagayan ayat ken ka. Tulungam isu daw Diyos. No addamet kadigit anak mo Diyos nga itata agsagsagabada iti sakit di la mabalin agasam isu da Ama. Ti puso mi ket napnuan ti ragsak ken panagyaman o Diyos. Gapu iti sagot mo nga inted mo kada kami. Dawatin mi nga pakawanen na kami. Babaen itinagan na po may Jesus. Amen. Ken amen. Maminsan pa'y kapsat, thank you very much. I-share mi manen dahi outline. Ket kas dahi kanayon nga ibagbagap, ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten na kami iumet. Gana numay nga lawas, imbag nga rabi itayo. Amen.